umfundisi uMbhekuza ezeka phambili ezothandaza. Holy Spirit. Thank you, Lord. Liyaphila izwi lakho. Libukhali ngaphezu kwamakhelo onkanhlangothi mbili. Liyasebenza. Lahlula umongo nethambo. Lahlula umoya nomphefumulo. Uthatha ngawo ubelanye. Sikuve kaninzi. Kuke khona amandla. Athi Davide wathumela lona. Lasihlangula. Kwisihoko sethu. Athi Davide izwi lakho. Lisisibane ezinyaweni zethu. Likukukhanya endleleni yethu. Sizawufolona. Likukuphila. Baba wethu namandla. Asamile umkhonzi wakho. Thina wethu namandla. Sawunomphathile. uNkulunkulu wethu namandla. Asisaboni yena. Sesibona wena uqobo. Ekameni lika Yesu waseNazaretha silindele wona kumonde thike tubathethile abantu obudeni bemini thike khona manje sifuna uva wena ngoku sithe mwadala kule ndawo thetha nathi Nkosi siyokwenza ekameni lika Yesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Yabonga moyo nami Ngizwileke uhamba nami Ngimangaliswa nguwe Ulendlela uniphethe kahle Uniphethe kahle Uniphethe kahle Moyo ngcwele phethe kahle phethe kahle Masithando sami phethe kahle phethe kahle Moyo ngcwele phethe kahle Masithando sami
Sithatha ebathandeka ithuba sibulise utata nomama uQhuka, sibulise abefundisi bonke bakhoyo nomama otata bonke, sibabulise abantwana benkosi ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Sibulise abantu abatsha egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngeke nibasachitha xa sibathandekayo ndiyilibasa inkonzo. Angibonge utata uQhuka nomama ukuba benze uThixo ngabo ukuba sizoba kule ndawo. Amen. Ndizalwa eLusikisiki, ikhaya lam apho ndizalwa khona uCingana Ifani. Ndingumntwana kaThixo, ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Ndiyindoda etshatileyo, unkosikazi nguMamiya. Yamthanda kakhulu uYesu, wafika empilweni yami wazixolela izono zam. Amen. Ngasindiswa uma kuqala uvotelwa, sivota apha emhlabeni apha eSouth Africa, idemocracy ifika. It was 1994. Amen. Umamkela kwami uYesu. Amen. Kwakungasindiswanga ekhaya. Sasephila njengabantu bonke. Kwakungekho muntu owayelazi igama likaYesu. uThixo wandenzela inhlahlo uba ndibe ngokuqala oza nento entsha kula family yasekhaya. Ngiyambonga ke uThixo ngoba ukusindiswa kwenza kwaphela amagqirha, kwavela abantu abathi uYesu inkosi. Umntwana kaThixo wandinceda kuThixo uba ndibe ngumuntu oqhubekayo nokusindiswa. Into endayinotisayo ngokwamkela uYesu yile yokuba xa efika uYesu, nokuba ufike ukwimeko enjani, noba ngafika unxilile, noba ngafika utye ii-drugs ezake zanzima, kodwa xa ethe wafika ebomini bomntu uyenza ingqondo iphile. Kusuye kutywala emzimbeni, kusale uba khona into ubuyitshayile, kodwa ingqondo zibuyele endaweni yazo. Yeah. Ngayamamkela kuJesu nam saxolela izolo. 2008 ndatshata inkosikazi eMotshwanini, so ndiphila nalo mntu. Siyambonga uThixo tata nomama uQhuka. Akuvamile ukuthi abantu abatsha sibonga umdlalo bebewenza very serious. Lento uNkulunkulu abenzisa yona umyalezo. Ayingomyalezo nje omncinci, ngomkhulu umyalezo. Nelincinga into yoba ibandla likulo level ngoku yokungathandani ibandla likaJesu. Andikhulu lo myalezo ayinguwo nje owalapha kwadade uQhuka, owamabandla onke. Abahoyani sebekhonza kunye kuwesi ke ngoku sowungakhonzi naye, uyi-enemy yakhe. Bazalwane, le nto esithi sayamkela ayibonakali because isitha sabulala into esasiyithola. Lo myalezo odluliswa ngabantu abatsha ngumyalezo ofuneke ibe ngulo nalo azithandaze. Kufana naxa abantu besindiswa, thina sasindiswa samkelwa ngothando sanotata nomama ecaweni. Yasenza loo nto sabona uba uba ndingabazabuyela ezonweni uthando lunjani lwazi elwaluvela kubantu abahlangene noJesu. Igama lenkosi malibonge. Cela ke sifunde la mazwi akule ncwadi yamaRoma 12
verse number 1 no 2. Incwadi sawufunda iverse sibenhlanu bathandekayo. Ngikhawuleze ndisuke kule ndawo. Incwadi yamaRoma chapter number 12 verse number 1 no verse number 2. Incwadi yabaseGalati 5 verse number 16 yedwa. Sifunde incwadi ka1 Samuel chapter 10 sizawuthatha verse number 6 phaya yedwa, then sibe siyathandaza. Eyokugqibela incwadi soyifunda kuma John chapter 1 verse 12 yedwa. Ndifuna nje phaya isiXhosa sitsha kuphela, then sibe siyathandaza ngegama lenkosi. Ngizwile ke uhamba nami, ngimangaliswa nguwe kule ndlela uthethe kahle. Sithandwa sami yabonga moyo ngcwele, ngizwile ke uhamba nami, ngimangaliswa nguwe kule ndlela uthethe kahle. Sithandwa sami uthethe kahle. Lidini eliphilayo. uPaul uthi lento ndiyenza ngenxa yenceba kaThixo. Njengoba ebhala lencwadi, uthi umbhali nomlandi wale ncwadi, uPaul wayengekafiki eRome, wayengekababoni ababazalwane ababhalela, wayefe ngokusindiswa kwabo kodwa engekababoni. uPaul wayeseKorinte engekanyatheli kumaRoma. Ebhasi kuthiwa weva ingxaki ababhekene nazo zokungamkelani, kokuphila uhlanga ezimbini, amaJuda nababebizwa ngoba ngamaKholwa
bakholwa eNtshaka. UPaul engabaze njalo, into yayimenza uPaul athaleke pha yivangeli ababethi bayifumene yiye owayinayo Paul. Kodwa ngokubabona nokukhonza nabo wayengasakhonze nabo. Na umbhali weva uPaul uba aba bazalwane bayahlaba. Laba bangamaJuda banyanzela aba beNtshaka ukuba abanakwazi ukhonza uThixo umphetho kaMoses bengawuphathanga. Laba beNtshaka bazi uJesu yedwa ofele esiphambanweni, abayazi kaMoses indaba. Laba bangamaJuda bathi nobuJesu ekhona, incwadi kaMoses masihambe nayo, imithetho kaMoses masihambe nayo, basiphile ngendlela uMoses ebethe basiphile ngayo. So babengavumi ukuyishiya indaba yabo endala babe sebengena kwigrace. Na uPaul ngenxa yothando lukaThixo olwalumfike wasibona enyanzelekile kubitshanisa kanayo yokufika kubo. Abhala incwadi eseKorinte ebhalela abantu angazange ababone, esenziwa luthando nevangeli kuthiwa balamkele. Uthi ke bobo bazalwane, ngoba ikapeleyo utapele ukukhonza bengazinikelanga. uPaul ubona sengathi uthi ibanenza nibe nje anisinikelanga ngokupheleleyo kule nto nina nithi niyayikhonza. Ikhona ingxenye yenu esele mva ngenxa yenceba kaThixo andinyanzelekanga, ngenxa yemfemfe zikaThixo andinyanzelekanga uba ndinibhalele. Ndithi kuni ngenxa yenceba zinikeleni ngokupheleleyo. Nina siqu ngoku, yekani inkomo, yekani ibhokhwe, yekani into eziphathekayo benimnika zona, phakanise nina. Uyabonakala uba ninikela ningekho apha. Uyabona abantu bayakwazi ukukhupha izinto kodwa bengekabikho. Abantu bayakwazi ukuza enkonzweni benze yonke into yenkonzo kodwa bengekafiki bona enkonzweni. Bayakwazi abantu ukuhlabelelela uThixo abangayanga kuye, becula ngaye kodwa bayanga kuye. Bamnike izinto zabo kodwa bengamfuni lo bamnike izinto zabo. Paul wanotice aba bayakhonza kodwa iziqu zabo zikhole. Idale zala zethu la ufuna ngedale uzawuthandaza yona verse endiyamele kuyo, la verse number 2 kodwa ifunde kwehle laba sifike njani kuverse number 2, because uverse number 2 lo asizukwazi umenza kodwa singenayo verse number 1. Iproblem ayikho ku2, iproblem iku1. Ingxaki yebandla likaJesu ayikho kuthi u2 uzalwa ngo1. Into ebangela babantu bakhonze befana nehlabathi, belilizwe belihlabathi, bephilinta bezifanisa nalo, befuna ukufuba kwistandard sehlabathi. Uverse 1. So uPaul before afike kuverse number 2 ubone problem, because uma sebefikile bazokwamkela.
Funda dadewethu. Elingcwele. Elikholekileyo kuThixo. Na ngoba umqala verse 1. Usiba ufuna notice izinto ukuthiwa ziyenzeka. Verse 1. Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu. Ngenxa yenceba kaThixo. Xa inceba kaThixo. Ukuba nizinikeleni Nina siqu. Number 1, yisa wena sinikele siqu sakho. Okwesibili, ube lidini eliphilileyo. elingcwele. Number 2, elidini obalilo funeka libe ngcwele. Elikholekileyo kuThixo. Awukwazi ukufika ebungcweleni ungadithanga enhlambulukweni. Awunokwazi ufela ukuzalwa nje ubengcwele ungagqithanga enhlambulukweni. Awunofika enhlambulukweni ungagqithanga kwi-repentance. Awunokwazi ukuhlambuluka ungagudukanga. Ukuphinda uguduka kukuzibona ukuba ndikumona, ukuvuma into yokuba ndonile. Xa umntu eguduka kanasizathu esibangelone athi ndiyenziswe ngu-1 or 2 bendihluphakile, ndavuma amadoda ukuba ndifuna imali uze ndilale ndihlile. Xa umntu eguduka uyakhohlwa sisizathu esimenzise le nto, ubona ububi bale nto ebeyenza. Nomvikelayo akamfuni ngoba ubobo uyasisola. Asifiki ku-holiness singehlulanga engukukweni. So that inguquko xa uthetha ngayo ukuguquka bazalwane kukuvuma into abandonile, uzibone izinto zonileyo. Number 2, ube willing ukutshintsha, ube willing ukuzibhalela, ube sawuzixela ngamagama. U1 ndimenzile, athi umfundisayo ubusenze uthi jonga mfundisi andenziwa nganto ngirothwe sisipha. Uma kufikwa evangelini abantu abasindiswayo bazalwa ngenguquko. Ubenguquko ibaphosile, umoya ingcwele kuzoba nzima ukuba khona kwakhe. Then verse number 2 asizuba nayo. Funeka liphile lidini, funeka libe ngcwele elidini. uThixo akasazidli inkomo nebhokwe. It's also important to recognize that Makwela is not in a simple situation. He is part of. Le minikelo siyenzayo ayisafulisi ngoku. Iphathi yokhonza. Umnikelo olifulisi. Into nayo awunokhupha umnikelo okhonzeni. Kodwa ufundiswa. Umnikelo ofundiswa yaba kuKristu. Then wena funeka njengoba uKristu wabalidini lokunxenxezela izono zethu apha endlini. Kufanele uba ke xa sezinxenxezela izono zakho kufuneke wena uzinikele ukuze izono zakho ziphume kuwe. Now idini elityiwa nguThixo ndim nawe kuthiwa ke malibe ngcwele. No, lenkonzo wena. Ngoba i-problem yethu thina kukuba right up. Sibe wrong ngoba fanele sibe right khona. Uyabona ukuba right up, sibe wrong ngaphandle, sibe wrong ekhaya, sibe wrong emisebenzini, sibe wrong
mhlawumbe iyaphekwa le nto siyiphethe. Thina sibe right, sibe nomoya, sikhule sihlelwe ngamandla apha, singabi nawo ezindlini, ngoba la mandla akekho kuthi intona siyawenza kasilapho. Siyawenza amandla enzi. Amandla athengwa. Amandla ayithwani athengwa manje. Amandla uyawenza, amandla uyawathenga. Ayingoma ingcwele yedwa isource yamandla. Yazikhona isource yamandla. Ngothwala wathola amandla. Ngasisangoma ube namandla. Ukhona amandla philo. Akhona amandla philo. Asilindele uba ngasithi ngibhaptizwe ngumoya ingcwele afele lo mandla. La mandla azawukwenza intombi iphile, intombi nto engathintwayo, engalalwa ngamadoda. Amantombazana ayakwazi mfoka ukuba ashiye ama-boyfriend azawulalwa ngamadoda enkonzweni. Abafana bayakwazi ukuzilahla intombi pha, bazawulala ezi ziqu lapho uma la mandla engafikanga. Bakhona abantu abathetha ngeli message. Bathethekazi umuntu kayithetha ngeli message akanohlulwa linyala. Bakhona abantu abathetha ngeli message. Bathetha ngeli lwimi. Umuntu ethetha ngeli lwimi uphezulu. Sithi uphezulu le. Umuntu ethetha ngeli message phezulu. Now, uma umthole ke uzokhuluma ngeli message silindele i-character. Ngoba i-problem amabandla avelisa i-gift kodwa i-character ngekho. Yes, ukwanda kwe-gift kube khona abaprofeti, kube khona abapostoli, kube khona abefundisi, kube khona abavangeli, kube khona abaphilisa izifo, kodwa i-character ingabikho. I-character kumprofeti, i-character ingabikho. Kumkulwesipha, i-character ingabikho. Because luwesiphayo ukulito engasuki kuye, kulito ayifundileyo, not into ayi-experience leyo. Hallelujah. Yento ayihlabelelayo, ayisumayelayo, akawazi amandlayo. UPawulos inye into endiyifunayo ukuzana noKristu ndiyeve, ngoba ayefakala, akafundwanga nje, ayefakala. Ukuba ne-information eninzi ngoYesu kodwa ungamvanga. Verse number 2. Now, kudlulwa kwesizinto ukuze sifike kuThu. Ukuba ngaba ekuguqukeni kwakho zange usibone. Yabona ke mntakaquka, nansi into elimaze abantu banamhlanje. Balinyazwa sithi thina bashumayelayo. Thina sishumayela iziphumo zokuba kuYesu, not uYesu. Thina sishumayela izinto ezenziwe kuYesu sakufika kuye, not uYesu. Sishumayela thina ka umuntu efika kuYesu automatically ilento okuthiwa yi-prosperity, pumelelo ayishunyayela. Eshunyayela pumelelo kushunyayelwa uKristu.
xa ukuKristu uphumelele. Awuphumelelanga ukudrive imoto, uphumelele ukuba kuKristu. And as a result abantu bema ngaphambili sibulele uYesu sincedile siphe imoto betho benze amatyala lemoto. Ngoku istorment sihleli kuye uYesu umpile imoto futhi sabulele uThixo phambili sakho sakule. Kodwa akekho uYesu okunikitwe phinde ukhame. Sasaqala liba yintoni ebangela uba ufune ukhameke ngohlobo. Mama zikhona izinto efuneke sizazi uba njengoba singabazalwa sinokwenzeka sinokuzenza ngaphandle kokuthola uYesu. Kube ngathi xa usindisiwe ufuneka ube nezi zinto ukuze ubonakale uThixo wakho. Loo nto yenza into yoba sigcwalisa amabandla ngabantu abangafikanga. Sakhe inkonzo ngabantu abangengawo abangekho emzimbeni kaYesu bakuthi baphelela thina bibandla lethu uYesu wethu abamazi. Thina safika kuYesu bona bafika ngoba sibalise kakhulu ngezinto ezenziwe nguThixo. Asithethanga ngoYesu. The message is Christ. Hey. Ndifuna le ndibulali nguquko. Le ndibulali nguquko. Le nto yenza abantu bakhonze bonile. Uzobabhaka sebesilwa bebethandaza. Behlele kumoya kodwa bengeva bengathethisana. Hey. Bagibhe sengathi khona into right. Le nto enter up. I-reality. Mawusindiswa awuzenzi awuzami kuba ngcwele. Neminyaka i-32 isindisiwe andisibambanga. Andisibambanga bathi ndingawe kuyenkaza. Sibambanga tu, disibambanga ngingalahleke lobu bungcwele. Mandibaleke nabantu abanikade andisibambanga. Lento yi-lifestyle yami. Enzima kwabanye abantu ilula kum kuba ndazalwa andijoyinanga because i-kingdom ayijoyinwa. The kingdom of God ayijoyinwa, uyazalwa. Ibandla uyalijoyina abantu bukumkhala bujoyinwa. Sizalwa ngenguquko. Hey. Now go say, Oza. Ufike manje uzama ukuzibambela iNtixo abayibathanda bathixo dawuloka mhlanda yathi oziluka. Kulunge. And kuyintombazana kubeka idate zakho ngonyaka othile xa ndina 25 years ndifuna ukuthatha ndibe nomntwana miye izawufika i-21 uzawudrop ekhonzeni because wakwela umgaka ungena. Andofika pha uzakwehla emandleni uzawuphuma ubungena mntwana uyozala umntwana. Uzostreswa uyaphangela uyintombazana isebenza uzostreswa nakumsebenzi lo ustreswe imali oyirholayo uthi siyoba sesitabane kuhladaphupha because wakwela umgaka. Wawufika kule ndawo uzawufika uwewe wazibakela amadoda amanemiswa nje uyalokolokoza. Verse number 2 ufike kuye verse number 2 tanizalaze. Uma ngaba abantu bengaguqukanga mfukaquka sizakhuluma nge-change. God changing us back. Sakhuluma saphetha ngenguquko bangaguqukwe abantu babehluke bangafani nelizwe. Abantu abasoze bakwazi ukusenza funeke bezelwe. Ungambethi umncamo umntanakho xa esengenwe lidimoni elimfuna esitratweni.
natsho kuwe umthanda umthengele yonke into athi uthi wena nawe sithathe nathi sithathe that's what I do sithothela wakambe nathi sithathe uba ngathi umama uthi yini mntana ulile phambi kwakhe athi awulile lapha nawe ubutsha bakho namndiki bakho lo mntwana akalibalanga uyamzala kukho ispirit ngaphakathi esimdrayivela kwilento ongayifuniyo noma ungangayifuni uba laa moya ngaphakathi kuyo ngulo olawula ngaphakathi. Uyabona yini abosindiswa inomoya oyingcwele ekunguye okontrola abantu abaya eswini. Akho nto imbi njengoba abantu mabengaguqukile bengabhaptizwa ngamandla oyingcwele fokaquka eyona nto esihluphayo foka ndeni ibaleve tsembuza. Uyabona mfokaquka sonke sinabashumayeli basimcenge uThixo eloko uThixo efusa umuntu kuhlephuka umzimba wakhe. Abazalwane baya bangabikho kuKristu umfokaquka benabakhe umfokamfekuza benabakhe nam ndibenabakhe naba bantu ababulisane nditsho edolophini akho nto ibahlanganisayo bazalwane. Owecawe ethile uthi mna ndingokasibani bazalwane ndiyathandaza. Le nto yenza into yokuba uSathane adakase njengoba ilapha nje igcuwa nje naba bantu amaninzi asenziwayo but akufakani basikhona yintoni ndifuna niyibone le nto kuthiwa sayilahla yintoni le yenza uba kwanda abantu abanegama lokusindiswa kodwa aba bantu njengoba akho nto ixhumayo fokaquko akho nto ivakalayo gqithetha komntu othi ndizawuhlala naye ezulwini kuba ungekacawi naye akho nto ivakalayo. Loo nto ichaza ukuthi bangapho moyingcwele bangapho Jesu. Into ebangela ibisitha sisehlule isitha sehlukana sitha sihleli sihlangene kodwa laba babisi igama likaJesu behlukana bade ba-andamayinane. Kodwa namhlanje ndifuna le ndaba uPaul ulungisa yona isuke lapho le vesi. Babili aba bantu ngowenhlanga nomJuda kodwa uyazi not akasinto yena kodwa kuthiwa kungelwa uKristu babili aba bantu. Noma ungena nento zakhe akefuni ukwehlukana nento zale ufuna ukuzisebenzisa abaphakathi uPaul bazalwane ake nizinikele ngokupheleleyo nibe nisibuseni nibe ngamadini angcwele aphilileyo mayibe inkonzo yasenebheni wena ohleli uzunikele. Verse number 2. Verse 2. Musanike ukuthatha isimilo sabantu beliphakathi. Uthatha isimilo sabantu beliphakathi. Shuthi abantu beliphakathi banesimilo sabo. Abantu abathi bayezulwini banesimilo sabo. Do not become like the people who belong to this world. But let God completely change the way that you think. So that you live differently. Awukwazi ukuphila ngokwahluka
ohlukileyo ungekathithwa ingqondo. Awukwazi uthitha ingqondo uphosakele kwi-repentance. Ungazama ukungafani nelizwe oluzofana nalo. Ungazama ukungaphili njengabo uzawehluleka. Because ayidala empilweni idala with-change. Ucinga kanjani? Ubona kanjani? Uyithatha kanjani into yokukhona? Before singafani nabo funeka sifumele i-change. Let us God change us, the way we think. Siphile ngendlela uThixo aphila ngayo. Sicinge ngendlela uThixo acinga ngayo. Silanda indaba yokuza kukaJesu. Weselana uJesu emhlabeni. Waza ufela abantu izono zabo. Waza kwakha umbuso kayise. Andisitshintshe siyakwakha icawe. Let us build the kingdom of God. Let us build the kingdom of God. Never see Shela, see Kotapa, see under the leadership that the book. What was it? Say, Jago, say that Bonelando, say that the book. Let us build the kingdom of God. Hallelujah. Masakundo Solatiko. Ita. Awusuke endlini yakumbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaThixo. Yesu kayifika ke umbuso kaThixo usondele. Ukumkane ukaThixo usondele uthi kodukani usondele bona. Kodwa usungena kwi-kingdom of God without repentance. Etaweni uyajoyina ukhotha njalo uphile njalo kodwa umbuso requirement yokungena kwi-kingdom. Repent. The kingdom is near, but repent. Basama asitshintshe indlela esicinga ngayo. Uthi umphathe qhubeka uthi qalike natshintsha. Nizawukwazi ke ukutshintsha nendlela eniphila ngayo. Yabona ngaba ufunda esikolweni ufunda nomuntu nizi-friends atshone kule class afeyile wena upasa ube kwiclass engasenhle uzoba ne-friends zale class ufunda kuyo awuzothi bamfuni futhi but yena kukho izinto ezamkhupha azibone uba ngoba nisathethi kula level enikuyo nithetha kwi-level yeclass esenikuyo unyuke nipasa grade 12 mawufunda ubugqirha wena ufeyile ube kunolani wena ayibu epasini uzawuthe ukhangela mnganam wena uzithi because yini ilevel akuyo ikuhlisele ezantsi. So once you think the way you think wacinga ngayo xa esenza abantu bababuyele kuye nathi aba bantu esiphila phakathi kwabo bayasibona ayisitha abaqophela indlela abayiyo baba bazafika bathi niphila njani nenza njani. Hallelujah. Kukho amandla athi ka ungena kuYesu umamkela uguquka angena apha kuwe. La mandla akutsalela kwela cala ayakususa lapho uvela khona. Noba ilizwe linamandla kangakanani kodwa bangaba namandla ngaphakathi kuwe i-change awuyenzi yenziwa.
Yoleti Paulos after ukubani ubuKristu oyisidalwa esitsha onalento zakhe siwe sabantu uthi wonke lo msebenzi wenziwa nguThixo. Kusho ukuthi uThixo xa ingekafiki kuwe through his spirit yakutshintsha. Xa ukhula kwiprogram yecawe ocawa kuyo ufunda indlela yokwenza, ufunda indlela yokukhonza. Uba kuyashumayelwa nawe uyaplana ushumayela, awushumayeli into ekungenileyo, ushumayela ngoba uyazi uba kuvulwa ukuthethwe ngantoni, yinto edliwa ngamazalwane. Samuthatha isimilo sileli phakade sanophila njengabantu belelizwe. Vumelani ke uThixo anitshintshe. Sengathi umoya ingcwele angasibuyela. Sengathi mfoka quka singakhalela yena. Now ndifundele lencwadi yesibini Mthandazo. Incwadi yamaGalati 5 verse number 16. Verse 16. Nansi ke into endithetha yona kuni. Yes. Ukuba nikhokhelwa ngumoya kaThixo. Ukuba nikhokhelwa. Anikhokelwa. Mabi amakholwa owakhokhelayo engakhokhelwa. Abantu abakhokhelwa ndim bengakhokhelwanga kuqala. Mabi amakholwa akhokhelwa ndim kodwa engakakhokhelwa. Ngoba yonke into endizama ukuyenza ayisebenzi kumakholwa ngenamkhokheli ngaphakathi. Abantu abasendlini kaThixo kodwa bafuna ukuphila ngendlela abathanda ngayo, nabafuna ukuviswa ngendlela abathanda ukuva ngayo. Babi abantu abalapha kodwa bafuna kuphilwe lento bayithandayo, kuviswe bona kamnandi. Kufuneka uba thetha into ethandwa nabo ukuze ube ubashumayezile. Ngoba xa ungakhokhelwa uthanda into ezawuvisa kamandi ingqondo nenyama yakho. Lo mbhali ke xa sithandaza uthi ukuba nikhokhelwa ngumoya kaThixo. Aniyi kuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Apha nje malikhonza nje kukho izinto apha kuwe ezinqwenelwa sisimo esidala. Ushumaye ukuworship worshipha nezinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Ukhonza kukho izinto ezinqwenelwayo sisimo sakho esidala. Uthi uPaulos ukuba nikhokhelwa ngumoya kaThixo. Umoya kaThixo ndiyafuna uba simsuse kule nto yokuba ngoku sigijimise. Asigcwale sindlu sibone uba sehlelwe kuba siwile. Ndifuna simsuse umoya kaThixo kule ndawo yokuba unoba xa sikhala kumntu asinayo. Ndifuna umintroduce umoya ingcwele uba ayingomntu asiboni ngokukhala futhi asikuve epulpitini uba ngaba unayo. Ne wahlabelela sikhale sonke kodwa ayithi wena unayo. Shumayela abantu basindiswe ayithi kodwa wena unayo. Ikhona into ezawuthiza.
ususe umoya ingcwele umfoka quqa kulelwa ngathi kasisiza nje basakhele wolo nje sawufike sidibane naye Haleluya abantu abaphila careless babe nethemba lesakhiwo senkonzo wathi sihlangene uzokwehla ba Hey. What's up? Satanas. Diyama na nefesi. Ngoba uPaul uthi uba likhokhelo umoya kaThixo. Anikuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esibhala. Into enqwela simedala apho sivela khona izolo lethu. Ngosikhonzayo lifuna ungena. Bese risathi kwanyanzeleka ukuba kungasakhalinywa kakhulu esicaweni. Ube soft kancane ngoba bayasishiya abantu babuyele ezweni. Abagadwe sithi bagcinwa sithi noma sibagcinisa uhoko. Hey. Ndithi abantu abashela apho mfoka quku bebanjwe ngumama uquku nakuwe baba abo bantu ngapakho uzabanika ngokwakho izulu laba abangene apha mfoka quku bethalwa sisandla sikaThixo bathanda inyaniso bazawuxelela bazawutshintshile bathi thina apha sathalwa inyano oyithetha laba bacelelwa ngasonga saphethi ngalendlela babebangela babasiya indawo bazokhangela le ndawo bakufa kawehlile usenzela bona bathi sisenzelelela sifuna lento eyasilahlisa ubumnandi behlabathi kodwa into esayifumanayo sadela ubutsha bethu sabonakala njengogogo nomkhulu ebuthweni bethu kuba safumana into engafunyanwa noma ngubani. Yayifa kangasayifumana into endisayifumana ndiyabrashwa ngoku uma ngaba nikhokhelwa ngumoya lo moya unikhokhelayo ngokaThixo ani kuzenza zawuthi sifuna kodwa ningazenzi nothi nilandelelwa kodwa nina ningazenzi uba umoya kaThixo awehlula bububi. The Spirit of God asehlulwa ndim umoya kaThixo awehlulwa ndim ufike ehlula umuntu ndithi bendingenakolo ndenze ndibe nokolo ndithi bendingathethisani nabantu undenze ndithethisane nabantu umoya kaThixo ubendenza ndibulewe undenze ndibe ngumzalwane olahlamankazana moya andikabhanga ndihlale ekhaya ndiphile intando kaThixo ndisesikoleni ndibe ngcwele ndisesitratweni ndingcwele apha kumkukho ndikhokhelayo. Now kakulungiswa umakoti kaYesu funeka olu hlobo lamakholwa oluqale lavuma nalo ngoba umoya ingcwele ugalelwa kuwe vuma ke ngoku wena beyifesele now balikhokelwa kuye ngapha balikhokelwa yini balikhokelwa kuye umoya kaThixo umoya kaThixo ufikile awunokoyiswa luthando lwentombazana gilwe intombazana gilwe ikwekwe usindiswa ngenxa yendoda. Hey. Belufikile lumnandi
Lumnandi uzonke kakaka efiki moya kaThixo no not kubona abantu bengathi basemoyeni usenzise Ifuna ngoba iproblem yesisizukulwana sethu ukungafuni ukushiya uyabona le ndithetha ngayo ifuna besopa Yeah. uthandaza le ndaba kaHoly Spirit susifake ngakufakanga be honest uzawungena ezweni ungenaye ngoba ukhona lo wafika noJesu kuwe ngaphakathi lento ifuna imanifestation yakhe into ebaluleke kakhulu ukungayifake into kamoya wenza ngathi khona ke kuba soze iphinde ibekho Suzenza ngoba lento xa uyamkela kukho ixetsha ezawuthi ikuncede uxakene nobomi ungehlulwa yiyo yonke into kodwa suyilinganisa indaba kaHoly Spirit wait until ufumane uzafumana xa honest uzafumana kodwa soze ufumane umoya engcwele xa usiva ngathi singene emoyeni nawe wenza ngathi usemoyeni suyilinganisa suyitraya nokuyitraya into ongayazi. Hallelujah. I was saved in 1994 kodwa ndathola amandla kamoya engcwele after 4 years. Hey, boss. 1998. Lizekhaya thandazelwa ubeke isandla kudiko abantu kodwa ilinganisa inkosi soze ilinganisa into endingayaziyo ngoba le nto xa uyilinganisile kuzafuneka uyiphile azizuvela iziqhamo zikamoya engcwele ongekhoyo kuwe umbike uba ukhona engekho. Hey. Le ndaba le yokuba sibe semoyeni kodwa ifruit zakhe zingabikho. Kukho izinto mazabami ndifuna senze khona izinto eziza nomoya engcwele phakathi kwebandla. Yebo. Ukhona uTata uquka nomama uquka bashumayela kodwa xa beshumayela kuthi sisenza ngathi sesithole singekatholi bayabulela abantu Nkosi siyabulela siyakubona sobaphile kanti andikaphili. Hey. Dude. Then uzawuhamba nzima umsebenzi kaThixo abantu benwa bekhonza behlebana bebizana ngezinto zonke because the fruit of the Spirit azikho kubantu abangenayo. Siyathandaza. Ngeke singalingani ngesitandard nelizwe because siphila ngendlela engeyiyo. Suzenza into engeyiyo iba nguwe ngoba ukubhubha kwakho uzaba yile nto ubuyihayidile awuziba yiyo le besiyibona. Yebo. Hey. Yabona mvuka kaMfekuza into endenza ndihlale kamandi nabantwana bam nonkosikazi uThixo wami angaziwa zizizwe abantu abangamasi. Ndalinda for 4 years. Ndalinda amadoda futhi amadoda ehlelwa amadoda yathola into. Thandaza uyabona xa uthandaza unehlelo nomuntu okubeka isandla uyakhathala university kanti wena uhleli. Hey. Kodwa ungaphushwa umuntu uzibhaqe ulingeka uzenze into oviyo. Ndathi ndincede Thixo bendilinxila mna ndinxila ndisela utshwala bendingathi nxa ndizinxilise bendingaselanga ndezenza oseleyo. Yeah. Ndizuzenza ngani? Fike sesinqile
Umyuda libethetha isimanga apha mfowethu. Ndakuba lento ayithethayo imbi kodwa irelate. Uthi lo tata amaSulumane asiyisihlabu emnyango. AmaKristu asiyingqondo emnyango. Yo. Namfuthi na. Yeah. Kodwa icinga lento etayibeka lokuba utsho nantoni. Mamela yanga if ndingenza ngathi ndibaptisiwe Ubungabhaptizwanga. Yeah. The Holy Spirit is real bazalwane. Umoya Ngcwele ukhonyana ayontshomi le yoba sithi abantu behlelwa ngamandla kaMoya Ngcwele. Utshintsha ingqondo because ipower yokutshintsha moya weNgcwele. What does Samuel chapter 10 verse number 6 here? Stand us. Chapter 10 Verse 6. Moya wami Nkosi ulambele wena. Yanganelo kudevelop uncano. Into sikhathi kwazivele zehle nje uyalamba uyancane. Sengidinga wena Nkosi yami sengidinga wena Jesu wami sengidinga wena Benga phuma kwinto ongeyiyo njengoba usakumzimba nje kuthiwa kwakhe umakoti kaKristu alungele uKristu kufuneka nibe nento real. Yebo. Singasenzisi umcela uThixo ngeke ndiyenze lento ndinike into ndikayifumene kuphuma ubuze andamana kuphuma ubuzenza Thixo ufuna ufika kwilevel ethile usame ngendlela zonke ukufana nabantu uthi ube unique ngoba xa ifikile ikwenza ube nguwe lenela ungena emnyango pha uhluphekile ithi yakufika ithi uKristu waba lihlwempu kusibe sistemi ngaye wena hayi ngokuzizamela ngaye konje uThixo ukhululekile yebo konje uThixo novuyo konje uThixo wenele uyakhonzeka khonzeka ngomoya oyingcwele. Funda dadewethu verse number 6. Nawe ke uyakungenwa ngumoya kaNdikho. Ngena ngumoya kaNdikhoyo. Ngena ngumoya kaThixo. Ngamandla. Umoya kaThixo ufuna usingene ngamandla. Akho ethile osifelayo ukuba uyithwele indaba yokusindiswa ayithwalwa ngabantu uyithwala ngokwakho uThixo ngomoya wakhe. Hayi Nkosi sifumela yena sifumela umoya Ngcwele asikhokhele yena ayasingona into efuneka ekhaya moya kaThixo yokwehla phezu kwabantu ngamandla. Sawule indoda engafuna ukukhokhela indoda esithi mna endlini kaBawusi yona ndle yakhe yancinci
uSamuel wathi kuye Makali ikhona into enikwa abantu abaphela ubutyebi basezulwini beza wenza uYesu ngamandla mayini ungasiboni bathi awusimayela uYesu usimayela into esemfa khona umuntu omane emphakamisa ukhona omphakamisayo khona umuntu ophakamisa uJesu waba bamvumileyo ukhona ngokuyihamba iminyaka uyibona ngathi phansi yento yokusindiswa uthi beneshoni kanye nasemsebenzini abanye ungakwazi ukuphetha ngoYesu nasemsebenzini sawufumana iplatform benenhloni uphetha ngoThixo wakho kwizifundiso ezithile because ayikho into engaphakathi emphakamisayo yokweshelwa uthi kutawuleta ayithetha Samuel uthi jonga Samuel uzofika kwibhiza labaprofethi beprofethi linda uthi linda uyole profeta na ugene kuloo ntsholo yabo kodwa wena uyawashelwa umoya kaThixo ngamandla uguquke uthi umbhalo ube mdulumbi ngoba xa ufikile umoya kaThixo uyaguqula amakholwa uyabulala iaphethathi yehlabathi uyasenza singafani lelizwe uyalandelizwe libone thina singalinceda. The Spirit of God, not umoya wethu, not umoya wenkonzo, not umoya wamabandla, not umoya waprofeti, umoya kaThixo uthi uzofika beprofeta awuzonikwa umoya kabaprofeti uzowushelwa. Hallelujah. So thatha into nabantu yinto yakho. Ikhona into yakho mani, ikhona into esenza singaphili, ikhona into esenza sishumayela into yodwa, ikhona into eyenza sibizele abantu enguNkulunkulu, ikhona into egcina istandards zevangeli. Umoya kuzokwehla ngamandla awuzokwehla nje sengathi liphuma kule conference yabantu abatsha sithola abantu abehlewe yento balahlisa into bebesibambile babe sebebamba yona ubisekhona umoya usekhona futhi umoya usabehlela abantu labo abadala abasibambileyo basilahle. What is the phone yako? Sifune yako. Sifune yako. Ayashile ndibambe zakho. Ayashile ndibasithethelana wena. Tethela wena. Kulula setethela into yakhe. Tethela wena. Tethela wena. Kulula setethela into yakhe. Kulula setethela into yakhe. Ukeka setethela. Tethela wena. Suka shalweni sakho. Fumela uNkulunkulu. Fumela umoya. Fumela uThixo. Uyakhuleka wena. Wakhulekile. Suka shalweni. Tethela wena. Uzoyisiza tena sezulwini. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. We need amantombazana abhaptiziweyo ngamadlelo weNtwele. Sinipha amadoda abhaptiziweyo ngamadlelo weNtwele. Sinipha omama ababhaptiziweyo. Ukhokole Thixo. Itshintshe Nkosi. Isuse esihlalweni sami. Sithi ingqondo yami. Sithi ukucinga kwami.
Let us make your standards. The Spirit of God is here. Let the second disappear. Moya gati bila pepa. Moya gati bila sementa. Moya gati bila maisha. Kama mfumelayo. Moya makubura. Hallelujah. The Spirit of God is here. Kama mfumelayo. Pepelingo yako, pepelingo yako, pepelingo ingine Mungu. Tuyasimama, tuyasilashamna, tuyasipela. Kwenye pepelingo yake, the Spirit of God. Nimesema makoma suki. Agreto sinilo ni sana nese Shabbat. Amakola suka ya wisi bweza fnoptiko. Amakola ngadwayo. Amakola funiwanza. Amakola shembayo. Asana mshuku. Sufabwe tiko. Sana mshuku. Sufabwe tiko. Ukoni mwengone mwenda. Ukoni mwengone mwenda. Ukoni tito mwenda. The Spirit of God is here. Umekona bantu. Kama tukosi biasema. Biastetela. Tufuni to yako. Anfuni konza. Kananshelewe konza mayo. Kaudipra. Omana wafunayo. Omana wapigale conference. Kaudipra hito. Kaudipra. Kaudipra moya wako. Kaudashisa moya wako. Hallelujah. Baba kona matoro. Hallelujah sana sako. Mfulusigoza kadas. Hallelujah sana sako. Just me to the sound in prayer. To be able. How they patuto. It does have the shola. How they patuto. It does have the laula. How they patuto. It does have the system that we have. How they patuto. There's a person who is a panda. You send us a person. But if you're there, to go to not to go because he's not living in there. Come be brothers in that way. The Portuguese on the shoulder. Come be the Lina Mancha. Come be brother. Let us go to talk. Now, this is a best to call the super Ukoni Jehova na kumkwelishe ufunamandi abatuzigama abati Jehova ibe estakushi sultana za baba wake mshenda mshato kifuni sipos kakuliku shuka la pukole soka tumtana za nawe uti kifuta zigama kifuni sipos kakuliku Kichumishugala kupala sana tumtangaza nawe na msate mshwele. Abana basa uhaba niko alisoma. Yesu kama. Tunakutangaza. Pagalize sana sana Yesu Mungu tumtangaza. Shamba wakata. Upani Jehova kita. Wana mvuzi wako siwatangaza. Tipe Jehova. Wabuga watu wa pili wanafunzi wako get ready ya simba na mshaji esimama sasa hapa ubebe pants abadala za cross the God of diseases of full generation. Utitaka bado was. Ukasala kama ukona moyo chupa hiyo. Kuna baba chanje kuna.
abazohamba begcwaliswa amandla kamoya. We thank you, Father God. Ngoba kuthakazela bekhona uthi basedebe. Besibakade. Iphekulukufu. Siyathandaza sonke welweni. Unawo kuthixo. Unawo kuJehova. Abakhona sinakuyenza singagcwaliswanga ngamanzi kamoya. Tandaza uThixo wethu ukuthetha kwakho akufani nokuthetha kwethu. Thank you that you align the church unto your will. Siyabulela Thixo wamandla. Nkosi wawo. Spirit of transformation. Spirit of transformation. The body will transform it. As a normal. Thank you, Spirit God. Sitika upawe ukamu utwenge sitwanise sitwani kamera kobebo amo yeye siti c'est avant le gamin regardez c'est toi le c'est toi agashayira ubulobolo zakabatane nawe ebasithixo wethu ebudala kwethu